Koj puas txawj ua thaj dev? Ob no, koj txawj ua thaj dev lawv thiaj yuav koj thiab, yog koj tsis txawj ua thaj dev no, yog koj ib tug neeg maum dev es tsis paub co ko tw nyob twj ywm li no es luag tej rau tib qws no los khiav no xwb na. No, nobody want you, okay? Peb cov no ne peb maum dev, yog peb maum dev peb txawj yaim cuag no, cuag no tiag lawv thiaj yuav peb na. Koj xav paub los? Yog tsis tau xav paub tuaj kawm ntawm kuv na. Kuv mam li qhia koj ua thaj na. Yog koj yuav ua ib tug poj nrauj na, kuv hais rau koj, txawj ua thaj, txawj sib ua sab plaws, txawj nqa ceg ho. Koj paub tias koj yuav tsum ua txiv neej li cas kom txiv neej los thiab no txiv neej thiaj yuav koj. Koj ib tug poj nrauj, yog koj tsis paub ib qhov tsis koj pw ntshav ceg ua li xyoo xya, xyoo thaj uas 75 dhau los xwb ces yog txiv neej ruam ruam thiaj yuav koj, yog txiv neej ntse ces lawv nrog koj pw tag xwb ces koj zoo nkaus daim khib nyiab uas, koj zoo nkaus li, koj zoo nkaus pob khib nyiab na es kuv noj tag na, ces kuv ua no xwb mas, ua no xwb, lawv noj ib lwm tag xwb ces koj raug pov tseg na. Ho peb cov no na, yog niam tsev los peb yog tau, maum dev los peb yog tau, poj niam laib los peb ua tau, poj niam liam los peb ua tau, poj niam lwj los peb ua tau na. Zoo li no mas thiaj tsis tsim nyog tseem tseem yog ib tug poj niam os. Ho zoo li nej cov maum dev liam txwv nej ko na, lam tau lub npe cem lug maum dev xwb, nej cov ko twb tsis tau paub tias xyov maum dev no tseem yuav ua li cas na. Es ceev faj na, tsam ib pliag ces koj tus txiv muab koj lawb tawm txoj me kev koj taug xaiv ko ces thaum ntawd koj tsis txawj mus ua thaj, maum dev ces yawg nkauj tsis tham koj, lawv nrog koj pw ib phib los koj tiag ib teg tag xwb ces lawv mam ntais koj, lawv tsis saib koj. Ho yog koj yog txiv neej na, koj tsis txawj yaim poj nrauj na, koj nrog poj nrauj pw ib phib koj pw li xyoo 75 xwb ces tag xwb ces poj nrauj koj mam ntais, poj nrauj ua ib thaub no, no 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 no, tsis tau lawv thij tawm xwb. Paub los? Nej cem kuv tus txiv txiv dev, yog kuv tus txiv txiv dev tiag. Kuv tus txiv na, nej muab 10 tus zoo li nej ko coj los piv kuv tus txiv, kuv lam kam na. Vim kuv tus txiv na, thaum kuv tias koj txiv koj ua neeg zoo los ua tau, kuv tias koj txiv koj ua neeg phem los koj ua tau, koj txiv koj ua neeg liam los koj ua tau na. Koj txiv, ok, wb ua thaj Hmoob lawm, txiv no wb ua thaj dev no wb ua tau tiag. Paub los? Peb cov no na, tub tau nej hais peb cov txiv yog dev no, peb cov txiv na, peb cov txiv yog tseem yog tib neeg, tib neeg nws kawm na. Ho nej cov ko na, muab tseem neeg dhau es lam cem los yog dev xwb, twb tsis tau paub kawm. Kav tsij mus kawm cov class es ua dev hab ua li cas, hnub twg koj mus kawm tiav tau ib daim ntawv npai vaj kaj koj mam tuaj qhia kuv na, ok. Ho yog nej cov maum dev hev dawm ko na, yog tsis tau paub dab tsi na, ua zoo tsam raug ua poj nrauj tsis txawj ntais qau lawv tsis yuav nej, ok. Tsam ib pliag lawv tias, tsam ib pliag lawv sau tus lej no rau koj es koj tseem hais tias yog tus dab tsi na. Ntshai tau sau kom loj zog, tus maum dev hev dawm no nws thiaj li pom ho. Yuav tau muaj ib daim ntawv coj los sau kom loj zog tso. Sau rau lawv lub me hnab ntawv no kawg. Thaum lawv hais tias, ne maum dev poj nrauj, koj puas txawj, koj puas paub tus lej no? Thaum ntawd koj twb tws tsis tau tus lej no tias tus lej no dab tsi ces lawv muab koj ncaws tawm na.